Рафаэль Сафин «Кыр ҡаҙҙары». Өндә түгел, төштә күрҙем уны. Яҙғы таңдың һыҙылып атҡанын, көмөш сынйыр булып теҙелешеп, ҡыр ҡаҙҙары осоп ҡайтҡанын. Ер йәм-йәшел, күк зәп-зәңгәр ине. Шундай матур сыуаҡ яҡты яҙ ине. Ергә, күккә, төпһөҙ зәңгәрлеккә баҡты аҡылыңдан яҙ инде. Шундай матур яҡты сыуаҡ яҙ ине. Ҡыр ҡаҙҙары осоп килеп төштө текә яр ситенә, таллыҡҡа. «Һаумыһығыҙ, ҡаҙҙар!» тигән инем. «Һаумы, яҡташ!» тигән тауышҡа ышанмай ҙа торҙом. Минең алда ҡаҙҙар түгел ине, һалдаттар. Түштәрендә сыңлай миҙалдары, шинелдәрен төрөп алғандар. «Һаумы, туған!» тиҙәр. Беҙҙе тиҙәр. Онотманым әле яҡташтар. Хәтерләйҙәрме әле? Беҙ бит тиҙәр, яуҙа үлеп ҡалған һалдаттар. Ер уянған саҡта нисек итеп йоҡлап ятмаҡ кәрәк ҡәберҙә. Ҡыр ҡаҙҙары булып тыуған яҡҡа ҡайтып төштөк әле бына хәҙер ҙә. Тәбиғәттең уяу бер мәлендә йыл һайын беҙ шулай итәбеҙ. Һабан һөргөп киткән ерҙәребеҙҙе, һаман көткән балаларыбыҙҙы, бисәләребеҙҙе йыл һайын беҙ шулай күреп китәбеҙ. Тик үҙҙәре генә күрмәй ҡала. Күренәбеҙ бары төштәбеҙ. Төштә генә. Бары төштә генә осрашырға хоҡуҡ бирелгән. Һәм бары тик ҡаҙҙар булып ҡына ҡайталабыҙ осоп беҙ илгә. Һеҙҙән беҙгә бер ни кәрәк түгел. Тик шуға һеҙ ҡолаҡ һалығыҙ. Онотмағыҙ беҙҙе. Онотмағыҙ. Йышыраҡ беҙҙе иҫкә алығыҙ. Ҡояшлы ла булыр көндәрегеҙ. Аяҙ күкте ҡаплар болот та. Онотмағыҙ беҙҙе. Онотһағыҙ, ҡайталмабыҙ ҡаҙҙар булып та. Шулай тинеләр ҙә юғалдылар. Ә бөгөн мин бары төштә түгел, өндә ҡарап торҙом яҙғы таңдың һыҙылып атҡанын. Көмөш сынйыр булып теҙелешеп, ҡыр ҡаҙҙары осоп